Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twĩthĩwa kwa oyu tũikwata mawoni ma ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ala manengane mawoni moo kũkonwa kũvutwa kuma wĩanĩ kwa maminista. Andĩki maitũ ma maũvoo nĩmaneena na ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya Mwingĩ, ngalĩkonĩ sya Makueni, Kangundo, mũsyĩnĩ wa Masaku, katĩ wa ingĩ. Na ĩndĩ aa nĩmavikĩe kwĩthĩwa maioneka maikathĩĩa ĩtambya ya President William Ruto ya kũvunzya nzama ya maminista, maiweta kana amwe ma maminista methĩĩtwe mate kũthũkũma wĩa woo ũndũ vaĩlĩte. Na ĩndĩ katwĩw'e ũneeni woo. Nĩtwaĩw'a mũyo nũndũ wa ĩtambya yĩla Mheshimiwa President Ruto weeka wa ũvunzya cabinet. Na twĩenda twasyo, o na kau yĩu nĩ ĩtambya ĩseo woosa, nĩtũkũlya kĩla county, especially county wa Masakũ, wose mwolooto ũsu, nũndũ twĩthĩĩtwe na thĩna mũnene mũno ithyĩ ene nthĩ ma Matũngũlũ. Na nĩ na ũtanu mũno nũndũ wa kwĩthwa President William Ruto nĩwavunzya mbunge ya maminista, nũndũ Kenya yendee na ĩndĩ endee nesa. Yu kĩla kĩvo teka nũtonya akavunzya mbunge ii ingĩ syonthe vyũ. Andũ ala mateũtethya wĩa makeveta, nĩ kana ithyĩ wana youth tũkakwata wĩa wa ũthũkũmaanĩ viko vau. Tupo Nyeri hapa Machakos, tunasema ya kwamba Ruto amefanya kazi fiti, lakini yenye imebaki, tunataka sisi, kama si ma Gen Z, tunataka Ruto aende. Ruto aende, Ruto must go. Nĩtakwa nĩwe nĩ mũtanu nũndũ Gen Z yasya ma CS mareduciwe. O na kĩmwe mevika 15, mũradi twĩmbwe na capability ya kũmeva, ta ithyĩ tumasya tax. Na nũndũ Ruto nũonya national wide, kana all the leaders nzĩa, nona nũseo pia kĩla county namo ma reduce ma CEO na mawaziri. Nenda kwasya kĩndũ kyu mũsumbĩ witũ weeka kya kũvuta ma minister monthe nĩ kĩseo mũno, nũndũ vau nĩvo kwakwete ushirikiano kana unity ĩla ũkũka kwosa maminista angĩ. Na nĩneew'a mũyo mũno nũndũ wa mũsumbĩ kũvetanga maminista ala manaĩ vo, nũndũ ithyĩ ta Gen Z tũnendaa ũu. Yu twĩmũkũlya ayandĩka minista angĩ ndakaandĩke ma siasa, nũndũ asu ma siasa nĩmo makwetye kwananga uchumi wa Kenya mũno, nũndũ maĩkwĩthukĩĩsya ene nthĩ. Kĩla ndonya tũngĩa mũvea serikali ya Ruto nĩ kwĩkya mawaziri nza onthe, nũndũ mawaziri aa mena ngũlũ mbingĩ na ũng'endu, kwĩthwa mateũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, na makũlw'a makũlyo ethĩa mesũngĩa na ũng'endu. Kĩla ndonya ũkũlya Ruto na silikalĩ yake, amanthe atongoi eka mĩkola. Ĩĩ nĩ mĩkola yĩtongoetye va. Na nthĩ ya Kenya ndĩtonya ũtwĩw'a nũkolaa na ũng'endu. Vathi mantha andũ mena heshima na ndaĩa ala meũmanya kĩla maendeesye nthĩ ĩno. Nthĩ ĩno mũndũ ũsu eĩvwa mbesa sya mwene nthĩ. Mũndũ ũsu kũkoma ekoma mwene nthĩ. Mũndũ ũsu kũya eya mwene nthĩ. No yĩthĩa ndamũnenge heshima. Naitũ nithyĩ mbosi. Ũkw'a andũ ame vaa silikalĩ nithyĩ mbosi, ti mbosi. Nithyĩ mbosi andũ ala twĩ vaa nthĩ. Kĩndũ kĩla ndonya ũtavya Ruto, aisa kũa mawaziri, asisye andũ ma yĩika nini, me na syongo syĩ na future, ti andũ syongo syamĩisye mbuka. Hiyo kitu rais amefanya, tunataka tuone action. Si ati wameenda nyumbani na kesho watarudi kazini. Clean up, total clean up, overhaul, total overhaul ya mbunge ya kana ũtongoi wa Kenya. Twambĩe na cabinet, twambĩe na parliament. Akenya masyoke menyuvĩe andũ angĩ mate asaliti, kenda ta andũ tũtonye kwona mwelekeo mpya vala Kenya ĩtonya ũthi. Lakini kwa yu, wĩkwatyo witũ nĩ mũnini vyũ kwa kwĩsĩla kũvunzya kwa cabinet, tondũ kwĩna matumaini mũno. Ĩ tũtonya kwasya ku no kũtata watata, nũndũ kĩndũ kya mbee kĩla kĩvo, oyu mwene nthĩ, kĩndũ kĩla kĩnene ũte nakyo nĩ imani, nakyo nĩ mbunge ya Kenya. Mbunge ya Kenya nĩyo ĩkwananga kĩla kĩndũ, nũndũ matũmĩtwe vu nĩ mwene nthĩ, wĩthĩe nĩmo oversight kĩla kĩndũ na mĩao. Ĩndĩ mavika vu mekaa ũndũ raisi ũkwenda na ti ũndũ mwene nthĩ ũkwasya. Kwoou twĩthĩa tweew'a twĩ maanĩe mũno kwĩthĩa nĩwa-dissolve ĩ mbunge. Na siku ya leo nimefurahia sana kuona rais wetu vile ameondoa waziri. Juu wengine tulikuwa tunaona hakuna kazi wanafanya, hakuna faida. Na hapo mbeleni, kwanza mimi, kwa namna mimi nilikuwa wa UDA. Na nilitoka kwa sababu ya ugumu ile niliona sana. Kwanza mimi nilikuwa nauza uji kutoka saa 1 mpaka saa 7. Saa hii, hata saa hii nimebeba vikombe na sijamaliza uji kwa ile ugumu imepatikana katika hii nchi ya Kenya.